5 fakta menarik tentang kucing part 8. 1. Kucing punya sekitar 23 tulang, sedangkan manusia hanya 2 di 10. 2. Jumlah neuron di korteks cerebral kucing hampir 2 kali lipat dibanding anjing. 3. Mata kucing adalah yang terbesar daripada mamalia lain bila dibandingkan dengan ukuran kepalanya. 4. Kucing berjalan seperti unta dan jerapah, yakni dengan kedua kaki kanannya terlebih dahulu, lalu kedua kaki kirinya. 5. Kucing bisa sangat sering jurnal bluff styling jam 3.